Guh xwe bidine, guh xwe bidine vê qisetê û vê serhatiyê gelê bira. Guh xwe bidine birayê xwe, guh xwe vekin, dilê xwe hişyar kin. Ka çav rû kete tengaviyek hebit û tu xwe hewceyê Rebbil Alemînî bikey, illa Rebbil Alemîn dê hewceya te qebûl ke. Ev îmamekî berket ye, şêxekî pîroz û mubarek e. Dibêjit min seferek kir bû Qahîre. Qahîre asîma Misrê ye. Dibêjit ez geşt ez geştime metarî, min zanî li min bû direngî şevê, ez nakehme nivêja spêdê. Gotê mew'idê me saet 5:30 îvarî ye, gotê teyarana bit li Îskenderiye bû Qahîre. Got min telefona îmamê mizgeftekî kir li wêrê. Gotê min got heger te nivêja Eyşa kir, dergehê mizgeftê negire ez dê mizgeftê nivim, ez pêdî di sefera xwe kemil kem dê çim. Got ez geştme mizgeftê sekmê enwarê tê ronayê tê telkirîne, dergê bo min ê vekirî, saet nizîkî duwazdeyekê şevê ye. Got min qesta jor kir, min tehiyetul mescid kir, sehkimeyekî rûniştiye, zelameke û hewar hewara yê bo Rebbil Alemînî, nîva şevê ye, saet êk duyê şevê ye û yê xwe digehîn te Rebbil Alemînî, ya Rebî min tobe ye. Ya Rebî dergehê xwe bi min veke, Ya Rebî ez mihtacî te me, Ya Rebî tu Rebbê min î, Ya Rebî tu rehmê bi min bey, Ya Rebî tu hewceya min qedînî, Ya Rebî min kesek nema xeyrî te û tu ya Rebî Rebbê me û Rebbê erd û esman a. Gotî ez ê dibînim û yê xwe yê dikitay girî xwe bi Rebbil Alemînî şikînit û hewar hewara wî ye ber pêt Rebbil Alemînî. Got bi dilê xwe de gotî ez bi Xwedê keme. Eve ne rûn dikit kesekê haşa rêwe pîroz mînbera pêxemberî, ne rûn dikit kesekê zina kerin, ne rûn dikit kesekê qimarçîne tewbe kiriye, ne rûn dikit kesekê areq vexwirin, nexêr, eve rûn dikit êkîne dergeh hemî tû hatine girtin, bes dergehê Rebbil Alemînî yê may. Lema yê xwe xwe bi Rebbil Alemîn dikîne. Got wextî xilas bêzar bûyî wastiyayî. Got min vêja xwe xilas kir min çûm ez defî min destê xwe li tilî da. Got min got ya em ya bisilman ya mam. Te te xwe wastan gelek te xêr e çi mesela te? Got got em ya şêx ma çi bijme te? Ez bi xwedê keme spêdê saet nehê spêdê emeliyata jînka min e 15,400 cuneyên Mesrî 15,400 cuneyên Mesrî got yek cuneyek berîka min daniye sizan dê çikem. Got min gotî ya mam, te xwe bi Rebbil Alemîn gelek şikand, te xwe bi Rebbil Alemînî gelek rezîl kir û rondik barandin. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjin, Saetek ya di nîva şevê de hey, tu xwe hewcê Rebbil Alemînî bikey, tu xwe rezîl û zelîl bikey bo Rebbil Alemînî, illa Rebbil Alemîn dê hewca te qetînit. Wellahî înşallah Rebbil Alemîn dê spê dê hewcê te qetînit. Got ez çûm min nivêjê xwe kirin û ez nivistim. Berî bangî bi çend deqa got îmamê mizgeftê hat ez hişyar kirim, gotî wextê nivêjê ye. Bi wextê nivêjê got got me tu nivêjê bike ya îmam, ya şêx, tu pêş me ve nivêjê bike dengê te yê xweş e. Got min nivêj xilas kir. Got wextê ez bisilmana zivirîm, sehb kenê sefa du mahîkê keseke xudan wicahat e mirov dizanit qat û rîbat xudan wicahat e kesekê bisilman e, kesekê pîroz e. Got ez derketim sefa bisilmana hate destê min. Got ya şêx. Ez kesekî dewlemend im û şiqa min ya bi rex mizgeftê ve. Walla ya şêx dengê te dînkî pîroz e û ez mitabaa bernamecê te dikem, tu kesekî mubarek î, te dengê xwe bi tesîr dilê min kir. Ez hatime nivêja spêdê dê dengê te ye xweşî xweş e. Got gote min ya şêx ez kesekî dewlemend im, min me'meleke heye plastîkî ye, hinde malê zekatê vê ket, zekatê wê, 15,400 cuney Allahu Ekber nefsî reqemî nefsî malê ew malê emeliyatê dêrot ev zalame got wextî we gotî qişe'erre cismî cismî min leziya dilê min huquta got çavek min tijî rondik bûn got sefa bisilmana teecib û şêxî xêret kite girî evî îmamî xêret çavê tî tijî rondik bûn got min çavê xwe li wî bisilmanî gera sehkîmê sefa dumayekê got min gazî kirî min got were ya em got devî tacîr min gotî were te xêret tu digehî veşî vî were got gote min ya şêx min gote te Saet neh spêtê min emeliyateka hey û ez jî hewce me û min dînar berîka xwe danî ez sizam dê çikem. Wextî we gotî evî tacirî gotî Allahu Ekber Allahu Ekber tekbîr bir ezemeta Rebbê xwe dan. Gotî ez bi Xwedê keme ve 10 roj ev pare min ê helgirtî yê dolabê de û jînka min herot bişte min malê xwe de derbêxe nehêlet mal da. Got ez dijme jînka xwe ez di vî malî demek kesekê hewce Ku ez wî ji tengaviyê xilas bikem, Rebbil Alemîn roja qiyametê min ji tengaviyê xilas biket. Îna vî kesî parê xwe derê xistin, dane vê mihtac, gotî dere hewce jinka xwe pê biqetîne ev malê emeliyatê ye. Gelî bisilmana ev kesê mihtac destê xwe berev esmana ve bilê kirin, gotî ya Rebî wellahî ez hecde dikem, Xwedê ya Rebî ez hecde dikem, Xwedê ezameta te meziniya te dilê min de gelek e, Xwedê ya Rebî qîmeta te li dinyayê xirê bitir el def min ya Reb. Belê gelî bisilmana wellahî her hewceka te bit. Onsa Xwedê Teala dê bo te qetîne tu nizanî tî kî ve dergî bo te veke. Ya Rebî tu rehmê bi me û halê me bibey. Ya Rebî tu taetê me înî va şevê qebîl bike ya Rebel Alemîn.